ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਨਮਸਤੇ ਮਾਈ YouTube ਫੈਮਿਲੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸੁਪਰਮਾਰਕੀਟ ਬਾਈਜ਼ ਕੀਤੇ ਆ ਐਂਡ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਆਫਰ ਵਧੀਆ ਆ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਆਪਾਂ ਔਨ ਅ ਈਅਰਲੀ ਬੇਸਿਸ ਇਸ ਆਈਟਮਸ ਤੇ ਆਪਾਂ ਪੈਸੇ ਸੇਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡ, ਫਸਟ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈਗਾ ਆ अर्ल ग्रे ਟੀ ਬੈਗਸ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਆ ਰੋਇਲ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ ਫੇਵਰੇਟ ਟੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ, it's grown and picked in Assam and Ceylon. ਇਹ is actually named after Charles Grey, ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀਗਾ in the UK in 1831. ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਇੰਗਰੀਡੀਐਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ ਬਲੈਕ ਟੀ, bergamot flavouring, ਇਹ 4% flavouring ਹੈ, natural lemon 1%। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੇਸਟ ਆ ਇੰਨੀ ਸਟਰੋਂਗ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਚਾਹ, ਇਟਸ ਗੋਟ ਅ ਵੈਰੀ ਡੈਲੀਕੇਟ ਫਲੇਵਰ। ਤਾਂ ਇਹਦਾ bergamot fragrance ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇਟਸ ਅ very nice tea। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਫੇਵਰਟ ਟੀ ਆ, ਮੈਂ ਇਕੱਲੀ ਇਹੀ ਟੀ ਪੀਂਦੀ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਫਰੈਂਡਸ ਹੁਣ ਆਫਰ 'ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੋ ਆ, ਟੈਸਕੋ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੋ ਸੀਗੀ ਲਾਸਟ ਵੀਕ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਾਫੀ ਪੈਕਟਸ ਬਾਕਸਿਸ ਲੈ ਲਏ ਆ ਟੀ ਦੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ bergamot। ਹਾਂਜੀ, ਫਲੇਵਰ ਤਾਂ ਆਹ ਹੈਗੀ ਆ ਦਾ ਸਿਟਰਸ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਨਾਈਸ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਟੈਸਕੋ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨੋਰਮਲੀ ਇਹ ਇਟਸ £5 £5 ਦੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਫਰ 'ਤੇ ਫਿਰ ਟੈਸਕੋ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਗਈ ਸੀ 350, ਸੋ ਦੈਟਸ ਅ ਬਿਗ ਸੇਵਿੰਗ। ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੀਗੀ £3 ਦੀ, ਦੈਟਸ ਅ further 50 pence saving on that one। ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡਸ, ਆਪਾਂ ਸਾਵਰਡੋ ਬ੍ਰੈਡ ਹੁਣ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਆ ਇਹ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਬਾਰੇ। ਇਹ ਹੈਗੀ ਜੇਸਨ ਸਾਵਰਡੋ ਬ੍ਰੈਡ, ਇਹ ਟੈਸਕੋ 'ਚ ਲਈ ਸੀਗੀ। ਹੈਗੀ ਆ ਓਲਡੀ ਸਾਵਰਡੋ ਬ੍ਰੈਡ। ਹਾਂਜੀ, ਸਾਵਰਡੋ ਬ੍ਰੈਡ ਇਟਸ ਕਲਚਰਡ ਵਿਦ ਲਾਈਵ ਮਿਕਸਚਰ ਮੇਡ। ਇਹਦਾ ਮੇਨ ਬੇਸਿਕ ਇੰਗਰੀਡੀਐਂਟ ਹੈਗਾ ਫਲਾਵਰ ਐਂਡ ਵਾਟਰ। ਫਲਾਵਰ ਐਂਡ ਵਾਟਰ ਫਿਰ ਫਰਮੈਂਟਡ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਵਿਦ ਸਾਵਰਡੋ ਸਟਾਰਟਰ, ਯੀਸਟ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਜੇਸਨਸ ਬ੍ਰੈਡ ਆ ਇਟਸ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਇਨ ਲਫਬਰਾ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਓਲਡੀ ਬ੍ਰੈਡ ਆ ਇਟਸ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਇਨ ਵਾਰਿਕਸ਼ਾਇਰ। ਇਟ ਡਜ਼ਨਟ ਹੈਵ lot of additives. It's very healthy for you, and it can help you to lose weight too. मैं ਇਹਦਾ ਟੇਸਟ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ the oldie sourdough bread। ਹਾਂਜੀ, ਨੈਕਸਟ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈਗਾ Heinz tomato ketchup। ਹਾਂਜੀ, it's a H&J Heinz company in USA that manufactured the tomato ketchup। ਹਾਂਜੀ, and ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਟੇਸਟ ਆ ਮੈਂ ਟੇਸਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਨਾ। ਜਿਹੜਾ Heinz ketchup ਆ and the Tesco brand, it's very similar in colour। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਟੇਸਟ ਵੀ actually, to be honest, I prefer ਇਹਦਾ Tesco brand tomato ketchup taste। ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਇੰਗਰੀਡੀਐਂਟਸ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਹੋਰ ਫਰੈਂਡਸ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟਿਸ ਕੀਤਾ, ਮੇਬੀ ਯੂ ਨੋਟਿਸਡ ਇਟ ਔਰ ਨੋਟ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇੱਥੇ 57 ਲਿਖਿਆ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਨੋਬਡੀ ਨੋਜ਼ ਵੀ ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਇਸ 57 ਜਦ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਇਟਸ ਅ ਲੋਗੋ ਫॉर ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ। ਹਾਂਜੀ, Heinz 57 ਇਹ ਹੈਗਾ, ਦਿਸ ਵਾਸ ਫਸਟ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਇਨ 1896 ਇਨ USA। ਇਹ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਿੰਗ ਸਲੋਗਨ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ the Heinz did produce a lot of pickles and sauces। so ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 56 other sauces and pickles produce ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ Heinz ਨੇ। so that's the reason it says Heinz 57। ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡਸ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਓਲਿਵਸ ਦਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੈਗੇ ਟੈਸਕੋ ਓਲਿਵਸ, ਤਾਂ ਹੈਗੇ ਆ ਓਲਡੀ। ਹਾਂਜੀ, ਓਲਿਵਸ contain vitamin E and oleuropein, and it also promotes collagen, very good for anti-aging। ਹਾਂਜੀ, once they're opened
you have to consume them within 2 days. ਇੱਥੇ ਪੈਕੇਟ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਆ ਹਾਂਜੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਫਰੈਂਡਸ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਜੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆ ਪੈਕੇਟ ਖੋਲ੍ਹ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇਸ 에ਅਰਟਾਈਟ ਜਾਰ ਵਿੱਚ ਗਲਾਸ ਜਾਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ। ਐਂਡ ਦੈਨ I put a teaspoon of olive oil and ਫਿਰ you know they last for 8 days, ਭਾਵੇਂ 8 ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖ ਲਓ, and they're still fresh to eat. And your friends, next product haga, it's a hand wash, Bailey's and Hardy's hand wash. Normal price is $2.25. Hanji, it's very good quality. Pump and bottle design is very good quality, and they use very good creams and oils which are refined. And so this company, Bailey's and Harding, it was established in 1970. It's a UK based company. Another net worth haga 52 million. And it's a very, very good product. So what I do is I get the refill. This works out cheaper, the refill. And because it's a very, very good pump and design, the bottle, this bottle will last for so long. And this is my favorite product. And friends, our next product, a fairy washing up liquid. It was invented in Newcastle upon Tyne, and it's made by an English company, Procter & Gamble, in the UK. It first started manufacturing fairy in 1898. Hanji, last year Procter & Gamble replaced the fairy platinum bottle of 870 ml to the new version bottle of 820 ml. Hanji, I have a Magnum washing up liquid. This is the Aldi own brand, and this is produced in Ireland. Hanji, and if you compare the Magnum Premium versus Fairy, and friends, so basically if I use 20 packets of tea bags a year, at £5 each packet, which is a normal price, it will cost £100. Hanji, so the offer price on the club card, it cost me £70. So basically here £30 saving, annual saving of £30 on just the tea bags. ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡਸ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ sourdough bread ਦੀ ingredients list ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੀ energy ਆ for the sourdough bread, 989 kilojoules for Jason bread, 649 kilojoules for Aldi bread. Fat contents 1.1 gram for Jason bread, and for Aldi bread 4.9 grams, so Jason bread gets a tick there. Saturates 0.2 grams saturates for Jason bread, 0.6 grams saturates for Aldi bread, so Jason bread gets a tick there. Fiber contents 3.6 grams for Jason bread and 5.59 grams for Aldi bread, so Aldi bread gets a tick there. Salt contents 0.87 grams salt contents for Jason bread, and 84 grams salt contents for Aldi bread, so Aldi gets a tick there. Sugar contents 2.6 grams, 2.6 grams sugar content for Jason bread, and 0.5 grams of sugar for Aldi bread, so Aldi bread gets a big tick there. Carbohydrates are the same, and protein is the same too. This bread is a lot healthier for you, and also it's easy to digest as well. And your friends, our receipt ਜਿਹੜੀ ketchup ਦੀ ਆ, so
Heinz Tesco ketchup 890 grams £1.30. Sorry, to sara thoda fade ho gaya siga. So, and then you've got the Heinz squeezy tomato 910 grams, which is £4.50. ਹਾਂਜੀ friends, ਇੱਥੇ end ਤੇ ਹਾਂਜੀ just there. The first one, the Tesco own brand, is £1.30. ਹਾਂਜੀ friends, ਹੁਣ ਆਪਾਂ Heinz ketchup and tomato ketchup ਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ingredients ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ. So first of all, 435 kilojoules for Heinz ketchup and 408 kilojoules for Tesco ketchup. Fat contents for Heinz is 0.1 gram, and for Tesco ketchup, fat content 0.2 grams. So Heinz ketchup gets a tick for that, for the fat contents, and then the saturates are the same. And then it's carbohydrates. Carbohydrates, 23.2 gram carbohydrates in the Heinz, and in the Tesco brand is 21.9 gram. So the Tesco ketchup gets a tick there. The sugar contents, Heinz ketchup 22.8 gram sugar, and then the Tesco ketchup 18.5 grams of sugar. So Tesco ketchup gets a tick there. Protein, 1.8 grams for Heinz, and the protein contents 1.4 grams for Tesco ketchup. So the Tesco ketchup gets another tick. And so salt content, 1.8 grams for the Heinz, and 1.24 grams for Tesco ketchup. So Heinz gets a tick for that. So fiber contents in the Tesco ketchup, fiber contents was 0.5 grams of fiber, but in the Heinz ketchup it was none. No fiber in the Heinz ketchup. Hanji. So basically, if you've done a swap, if you swapped from Heinz ketchup to Tesco own brand, you would save quite a lot in 1 year. Hanji. So ਹਾਂਜੀ ਜੇ ਫਰੈਂਡਸ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ Tesco own brand ketchup ਤੁਸੀਂ 20 bottles ਲਿਆਵੋ ਹਨਾ for the whole year at £1.30, ਫਿਰ ਉਹ £26 cost ਕਰਨਾ. So ਜੇ ਤੁਸੀਂ 20 bottles of Heinz ketchup ਲਿਆਵੋ ਫਿਰ ਉਹ £90 ਹੋਣਾ. But ਜੇ ਤੁਸੀਂ swap ਕਰ ਲਓ, if you swap to the Tesco own brand, which I've done now this year, ਇਹ ਫਿਰ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ £64 ਸਾਲ ਦੀ saving ਹੋਣੀ ਆ just swap by doing a swap on the ketchup. ਹਾਂਜੀ friends, ਹੁਣ ਆਪਾਂ Olives ਦੀ products ਦੀ check ਕਰਦੇ ਆ the cost. ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ Tesco Olives ਇਹ 2 pound ਦੇ ਸੀਗੇ at £2, and the Aldi Olives at £1.89. ਹਾਂਜੀ friends, ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ Tesco Olives ਆ ਇਹਦਾ fat contents ਹੈਗਾ 3.4 grams, Aldi ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਹੈਗਾ 7.0 grams. Saturates Tesco ਵਾਲੇ ਦੇ Tesco Olives ਹੈਗੇ 0.5 grams, and Aldi Olive saturates 0.9 grams. Sugar it ਹੈਗੀ in Tesco Olives is 0.1 grams. Aldi Olives which 0.0, so it's got no sugars at all in the Aldi Olives. Hanji. Salt contents haga in the Tesco Olives 0.95 grams. In the Aldi olive salt contents is 0.79 grams. So the Aldi Olives gets 2 ticks,
and the Tesco olives got two ticks. Hanji, so if you want to do a swap, food swap, if you want to swap the Tesco olives for the Aldi olives, so if you bought 40 packets of the olives at £2, that'd be £80. That's the Tesco olives. So if you bought 40 packets of the Aldi olives at £1.89, that would come to £75.60. For the actual saving you would save in a year, possibly, you would save £4.40 if you bought 40 packets a year. I'm definitely swapping to the Aldi olives. Actually, I prefer the taste of the Aldi olives. The taste is so much, well, to me, I think it tastes much nicer than the Tesco olives. Hanji friends, I have a Baileys and Harding. It's a hand wash. Hanji, ਇਹ ਆਇਆ ਸੀਗਾ £2.25 at normal price. ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਆ ਮੈਂ ਬੂਟਸ 'ਚੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਸੀਗਾ ਰੀਫਿਲ ਐਟ £3.25. ਇਹਦਾ ਕੰਟੈਂਟਸ ਡਬਲ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ. ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ 26 ਬੋਟਲਸ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਫਿਰ £2.25, ਇਹ £58.05 ਆ for the yearly cost. ਤਾਂ because ਆ ਡਬਲ ਆ, ਇਹ ਫਿਰ 13, ਫਿਰ you need 13 equivalent. 13 ਚਾਹੀਦੀਆਂ at £3.25, ਇਹ ਫਿਰ £48.25 cost ਹੋਇਆ. ਹਾਂਜੀ, ਫਿਰ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ saving £9.80 ਇਹਦੇ ਤੇ ਹੋਈ ਆ on the hand wash. ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡਸ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਰਿਵਿਊ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਹੈਗਾ ਫੈਰੀ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਅਪ ਲਿਕੁਇਡ, is 1450 ml in size. ਹਾਂਜੀ, ਹੈਗੀ ਆ Aldi Magnum washing up liquid. ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਫਿਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਫਰੈਂਡਸ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗ ਬਹੁਤ washing up liquid ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹ ਫਿਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 25 bottles ਲਵੋ on a yearly basis, ਫਿਰ it would cost you £99.75. ਜੇ ਤੁਸੀਂ equivalent in quantity ਲਵੋ the Magnum, or you do a swap like me, ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ washing up liquid ਆ, it's 69 ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੀ ਰਸੀਦ ਹੈ ਫਰੈਂਡਸ 69. ਇਹਦੀ ਰਸੀਦ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈਗੀ, ਬਟ it's £3.99. ਹਾਂਜੀ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ £48 ਸੇਵਿੰਗ ਈਅਰਲੀ ਹੋਊਗਾ. ਹਾਂਜੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਅਪ ਲਿਕੁਇਡ ਨੂੰ ਸਵੈਪ ਕਰੋਗੇ. ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦਾ ਰਿਵਿਊ ਵਿਚ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਰਿਵਿਊ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਦਾ ਸਨ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ, ਐਂਡ they all said this washing up liquid came up tops. And I'm definitely going to be doing a swap. Hanji, it's a substantial saving. Hanji friends, सारा मैं add up किया है, सारी savings, tea bags the bread the and the ketchup, olives and soap wash and fairy liquid. The मैं सारा calculate किया that it's £172.01 saving, which is so good. Hanji, and our products they save kitta friends. On the Earl Grey tea bags £30. Hanji, on the bread £15.81, and on the ketchup £64 on the ketchup. The olives there £4.40. Baileys and Harding hand wash £9.80, and the washing up liquid is actually £48 saving, which is quite substantial. ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ 10 swap ਕੀਤੇ ਆ friends. washing up liquid ਦਾ swap ਕੀਤਾ ਆ, olives ਦਾ swap ਕੀਤਾ ਆ, ketchup ਦਾ swap ਕੀਤਾ ਆ. ਹਾਂਜੀ, bread ਦਾ swap ਕੀਤਾ. ਹਾਂਜੀ, so 4 swap ਕੀਤੇ ਆ friends. ਹਾਂਜੀ, I hope ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਕੀਤੀ ਆ friends.
ਹਾਂਜੀ ਫਰੈਂਡਸ, ਆ ਐਂਕਰ ਬਟਰ ਮੈਂ ਆਫਰ ਤੇ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਇਹ ਆਈਸਲੈਂਡ ਤੋਂ £1.60 ਦਾ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਟਰ ਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬਟਰ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਫਿਰ the cows are grass fed and ਇਸ ਬਟਰ ਵਿੱਚ there's no GMOs। ਹਾਂਜੀ, ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆਰਗੈਨਿਕ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਟਰ, ਇਸ ਬਟਰ ਲਈ।